full name it is. Boke namhlanje, no jokes. Look at me in the camera. No jokes namhlanje. This is a serious matter. This is a serious matter. Mfundisi already. This is a serious matter. That's not laughing. Do I call him Tata or do I call him Amintule Banzedi? What do I call him? I'm Fura. A smile on her face. My son finna rock polo forever. Just to show him daddy kept him together. Akhondo kodwa bobuti. Siyaphila bhuti Nkosi. Kuhle kunjani? Yeah, that's your P. Awusibiza ebusuku man. Hey, yabo izinto ingxaki. Ngikubiza bani pastor Tata anyway. So that they are mispronounced. The best way I can say is Pastor Score. Yeah, I accept it. Because it's a kuchiyo mo so Pastor Score. So bani no bhuti lo hamba naye. Apha niphethe imanager. Yabo imanager yami. Yeah. Isebenza njani ngoba uthi umfundisi obene manager. Ungaki into enzekayo ne? Imanager yami le ngoba apha endleleni nje bendihamba. Then abona ba sikhona izinto engingakwazi uzihandlisha alone. Mhlawumbe into ezifana nencwadi treasure. Iqala le treasure. So I'm go good ku accounting. So yeah, nansi accountant yabo. Imanager iphinde accountant yonke into. So kwalapha kule kulombutho. Do you get me? Si nezinye vacancies in future. Do you get me? Okay. Yeah, there's still more to come. There will be more people that are in charge of other things. It's a start. That's why we start here. Okay. That's why I say it's a manager. Sithini ba uzomkhetha yena ubhuti. Mhlambi ubone ndoni kuye uqomba ekuse anga right for ba abe lapha ecangwakho. Kule ndlela yakho uhambayo. Impawu into yokuba sikhule soyi2 ligazi as brothers. Oh, so brothers. Yeah, that's brothers. So no ituni sinsiwe. Osilale betting asinswanga soyi2. Inzima insindiso. Asinswanga soyi2. Yabo asinswanga soyi2. Kodwa so asinswanga soyi2. Omnye nomnye uhamba indlela yakhe. Kwicala lensindiso. Nayo sinsiwe ngohlobo lwakhe nokwazi umthethele. Oh, and anokwazi nami ngitsindisiwe ngohlobo lwami. Yena imsebenzi wakhe apha kulento mina yenza insindiso yendlela yami kuyimanage. Yena uyazazi yena uba usindisiwe. But ke nomkhulu wami ke bhuti ne thethe nyani sikhule sikumoya oyi1. Yabo sikhula sikumoya oyi1. Into ayenzayo di imitate. But le ecawe anoyithatha nje as imitation into ecawe it's a very like a personal thing yabo and a sensitive thing into ecawe. So andifuna uzifaka into ecawe because nami say young sazihambela ixesha lapho but ndiyamsupporta kuyo yonke into ayenzayo. That's why nisithi kuye that's why sithi kuwe ne proud ngoba athi ndi-manager yakhe like confident because I must in everything he does I support him but I can't imitate into yakhe ecawa. Ndinendlela zami endizihambayo ndisay young apha ku-chat mhlawumbe akhona abantu abakwaziyo no man. Yeah. Upastor lo nguye besimazi engasindiswanga yabo. Yeah, that's eBhayibheli. Yeah. So like khawuxela indlela yakho ba usindiswe xa kutheni kwenzeke ntoni njalo njalo. Okay. Because abantu bakwazi utheni ubungasindiswanga eqinini. Okay, andiyakuva bhuti. Yeah. So ilenzekayo mna ndakhula isemncinci ndingazazi negama. Ndikhulele eKhayelitsha eNsayibhani. So nje bendikhula pha ndiyakhumbula ndisemncinci kakhulu ndisecaweni ndinayo imemory at the back of my head ndibaptizwa yanibami ndibaptizwa ndireceiver uYesu in the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit. Ndamfumana uYesu and then njengokwenzeka ntoni kwa grade 7 ndizifumanise uba umama wami emendibetha for ukwela indlela emendibetha for ufika late ebusuku mhlawumbe ndifika ngo8 endlini. So emendibetha late yabo. So utata ngikhulele ngamasi. So ndikhulele estratweni thola ukuthi ndifundi utshaya iganja. Yabo ndifunda utshaya iganja. So nditshaya iganja kwa grade 7.
yabona ndiyazi-expose ngoba kwa-grade 7 kulapho ndiqale utshaya khona iganja. So ndiqale utshaya iganja kwa-grade 7. So ekutshayeni kwami iganja iye yandicomfort iganja, yandicelela uba kungcono ukuba ndihlale apha esitratweni than ndibe ndithukolwa ngo-olate ndibetha ngembiza apha endlini. Because I think when I was young, so uyabona ndandikoka ngembiza andikho sure ngeminyaka confidential. So bendibethwa ngembiza kaloku yima ndichaza isitori. So bendibethwa ngembiza entloko yabo, so ndibethwa ngembiza. So ke ngoku intsango ibinenza uba ndiphume endlini yabo ndiyothini ndiyohlala namajita phandle because bale kubethwa namajita enawubethwa andibethwa amajita siqunya sonke. So ndihamba ninjalo ke ndiye nda-influencer kwizinto ezininzi. Ubuya yazi into ekuthiwa ngamakhubalo, yazi amakhubalo ya awunawo ndandinawo amakhubalo ya ndandinamakhubalo amakhosi pastor yabona uba jonga bhuti yabona amakhubalo ndawareceiver komnye utata esenta khona indawo kuthiwa isenta pha eSIPN yaba enomqubela link yabo wathi la tata mandiphathe inantsika inkukhu nenantsika nestout yabo nip yebrand nip emhlophe because kaloku mna ndandidikwe into yoba ndandi-abuswa like escale zazikhona ezinawo yabo chaba yona bafumene eFilipi yabo ndikoingathi yabo ndayafuna wam ke ngoku yabo. So ke ndawafumana ndandivusa ke escale ndandivusa yabo so ndandivusa yabo so ba uyakhumbula ke like ndandivusa. So ke ngoku kwezi zinto like zizinto ezinto the reason why this put in place ngoku is because zindikhumbuza ngoba bu-youth bam ngona ndisekwi-darkness yabo ke sithetha nge-darkness ne-light but angathethi nge-light. So ndisekwi-darkness so amakhubalo ndaqekezwa ngondinawo Pastor Score yabo wava ngaphakathi bangenile zange ndive nix cha I think umjita lo wayendifaka wayengiqhatha zange ndifake nto yabo zangena amakhubalo cha mna ndandizazi uba ndingumntu like ohlezi evutha ngomsini because kaloku ndiqhoba ngembiza endlini indlela eziphathe so ndinala trauma. So ke ngoku itrauma yam ndiye ndaphela ndisenza enye into yabo andifuna uyichaza bazichaza kuba yabo indadlali kwayo endimastapeza ya andichaza kaloku ngisingisile. So ke ngoku ndakhuphela imisindo yam yoba kutheni ndisabethwa kodwa ndinawo namakhubalo nasendlini izinto azihambi kakhe ndamasturbate kaloku yima lo nthethe kaloku ndimo mos umntu wayemasturbate so ndandimasturbate xa ndizolala phaa ekhaya kwakukho-i-flash stream. So xa ndizolala ndandishiyeka ndedwa ekhawutshini thola ukuthi ndibone mani uba apha ku-e.tv kukhona amatsheri avela kuthiwa 3:30 and 14 kalo yima lo ta yima lo so ndabona amantombi kwi-TV ayihlekise kaloku le yini ndiyayithanda le nto yenzayo uba uconfesse isina yonto famba siyayihleka abanye abantwana bayastruglisha ngondithetha namhlanje kule wini. So ndifuna nomnye umntu ayazi uba nam noba ngandibona ndimhle ndinxibiwe ntswemvu ngenye imini ndihamba ngebhenzi ayazi uba ndandike ndayimasturbate iweyi. So ke ngoku ndifundiswa ngomnye umjita phaa escale yabo ndifundiswa le way and then ke nda-exposed ke ngoku kwiiporn ndabukeleza iporn. So ndiye ndafeyila ugrade 7 yabo. Now ndifeyile ugrade 7 ugrade 7 ndifeyila kuba umama wam wabona kuyo yonke le ndlela ndiqhube ngayo uba yena akanondithengela iimpahla ze-farewell into enjalo. So now kaloku yima kaloku ndiyima isitori because isitori zakhe iso sakho nawe nesakho masozasichaza isitori sakho. So i-farewell ke ngoku izondi-introducer kutata wam
yabo so mna umama kayingixelela uba mna impahla ze-farewell akanayo imali yazo ndiye ndathini ndahamba ndayokhangela utata wami because ndiye ndazibuza uba njani uba mna ndingancibi izinto ze-farewell kodwa abanye abantu iitshomi zam ziyancokola uba yho ndithengelwe le way ekhaya mna ndithengelwe le way yabo so ndiye ndayobona utata wam ndafika ndaresearcha ngotata wam ndomkhangela kwifemeli yakhe bandibonisa bandivezela i-address ndayofika kutata so xa ndifika kutata mfika utata ngumntu ozithengiselayo uyazithengisela utywala yabo so wandifaka ngapha kwecounter kandicela impahla ze-farewell ndathengisa so ndifunde uthengisa ke ngoku mna but ayonto yokuqala like bengaqala uthengisela xa ukuthi nasendlu kwakho ishop but ekhaya zandingakho exposed emalini because emalini ndandibukhali andiyibi imali kaloku yiyimali lokho so bendiyiba imali so kulapho ndiqale khona ukuba khona bendiba kakhulu lisela yho so ndiyafika phana kutatam ndenza imali phaa bendiqala mna ukwenza i-100,000 ngezam izam hayi unyanisile akaxuki ndandenza i-100,000 uthengisa ntoni ngo-2011 unangapho 2011 okay subala iminyaka umedoda so ngo-2011 ndiyenza i-100K ngoDisemba ngesandla zam so ndenza imali ngoku yabona ngo ndi-exposed kwi-grid ya kaloku ndiyabona ndenza i-100K so ndithi isezandleni zakho njani isezandleni zam because yabona nankutimer ne ndithengisa amakheyisi etywala yabo so kuyathenga kumane ngene 4,000 ngene 6,000 noma ithenga 16 cases and isendikwazi nokupakisha i-cases noba ndananga 15 ya ungandinqinela kwezonto wena yasho so ndandina 14 manage yabo ndina 14 ke ngoku yabo so sendikwazi nothini no-drive fundiswe no-drive ibhaki yabo ndiyaqhuba ibhaki ngokwam imali xa ndiyostoka yabo time uyandinika yonke i-access bandibale iway so ke ngoku mna ndiyazibuza uba hayi mani itime undinika nini imali yam yeempahla ze-farewell yambam so ke ngoku ndiqala ke ngoku uzipetshela ke ngoku yabo mbane ndizipetshela imali yam ecaleni ndizixelela uba andiphathekanga kakuhle abanzohamba gqibeleni so ithi imali yam xa seyiredi andiyazi uba imali nendinayo ndihambe ke ndishiye indawo like ndimshiye kanje because time naye wayendikrokrisa wayengxaki ne-enga naye yabo noba mhlawumbi noba ukhathazele olethe engasajeli naye yabo andizingeni into zabantu ndifuna iimpahla ze-farewell so ke ngoku like ndifunde ukuba phaa yabo ndiveza loo nto ya ndifunde ukuba phaa imali yabo and ke ngoku ndaphinda ugrade 7 yabo ndaba humble because napha kubhayibhile khona i-scripture sithi ku-1 Peter chapter 5 verse 6 humble yourselves before the Almighty God that he may uplift you, lift you up in due time. So as scriptures ziyazantshintsha ke ngoku because engikhula ziyandibonisa this is what I was supposed to react mhlawumbi kwi-situation enje qha mna nandiseyilight yabo sebasele ukuqhuba kubala imali uyi-farewell ndifuna ukunxiba idrip yabo la we so ke ngoku ndiye ndamphinda ugrade 7 ndahumble because ndamfeyila ugrade 7 zange ndiyobhala imviwo because ndandiyenze imali ngela xesha ngoNovember so ndamphinda ugrade 7 so i-grade masturbation which is last zizinto umzimba sidlule ngokukhulu ngene high school ngenile high school kangena zoqala ufunda inantsika inkawuza ndifunda inkawuza ngoku yabo inkawuza yabo because ngoku yabo ndifunda inkawuza yabo unganditouch yeah akekho akekho so ndifunda inkawuza but ndimqaphela kwa grade 10 so tshaya inkawuza ke ngoku tshaya inkawuza yabo tshaya inkawuza kwa grade 7 so sense high school sengiqala ufunda inkawuza and siyifunda ezitoilet yabo inkawuza so kutshaya inkawuza zingabe ezikoleni yabo susela kakhulu esikoleni si-dangerous isikolo sincama nguye yabo ngoku isikolo kwasona isikolo sakumosha isikolo ya inayo so relax so ndifunda inkawuza ke ngoku high school and high school kandifike nje yabona mna kwethu high school ndifike ngento yokuba
bengafuna ufunda kuya school zafaka uMekasi Yes. because Pekasi yabo benhlezi ndise striker yabo Yho. ba like kuyaphunywa yabo kwakuransa yabo pha kum ekhasi so mina ndandithanda baphambili yabo ngiphatha icelemba yabo andihamba waye ndezimsindo but Zitrauma. zitrauma zasekhaya yabo Yeah. phathi xa kwakho out kuthiwa ngosabe yabo striker nami sabe yabo Yeah. so nani striker yabo so ndaziqalela ke ngoba mina yombili grand level Yeah. andifunde kwisigela esikude apha ekhasi which is ningafundi kwezi zilapha Uyobethwa ngumoya. ngiyobethwa ngumoya because yabona isabile ndayoyika nangona ndizenze striker pha xa bescream abantwana Oh, kuyascreen. kuyamdela ndiyabaseleka the more abantwana bekhala yabo xa kuvulwe xa mhlawumbi siyovala isigelo mhlawumbi siyovala ebulumko yabo siyovala kwakho amavato namavura zonke zawo Yeah. thina sasingama-Italian sibathale Yo. Italy Wow. vura sithupha yabo zonke zawo so ndandikwezawe yabo so Ungamoyiki wena? Azanimoyika. Akho lebanjwa event pha endlini xa bayakhonzwa ne-out zakhe. Olethi wadilishana naye fast. Oh, watitshala Yeah. Olethi awathi pha kuzoyeka ugeleza kule Wabribe amapolisa. ya kuzoyeka ugeleza ndalale But wabribe. like nalale elawizini police station Yeah. So yabona ke into enzekayo ke ngoku ndithe ke ngoku Yeah. ekusoboneni ba elokishini yami kuliwa kakhulu so nami ndiyathanda strike ndakhomba man after high school mandingene ndiyofunda kwisikole esikudana ndafunda emakhaza yabo kwi-art school naphana beguranso but bengekho involved because delay low pha yabo Afika washayela. so bendiyapha because of like art school so yabo pha kushaye art pha so mna bendibaseleka kakade like i-dramatic arts Yeah. hlezi ngibukela kwi-generation yabo okhaphela yabo iweza ezazisenzeka mbo ukhaphela kumola yasikhathi Nokhethiwe. ya ukhethiwe so bengilapha kodwa ngimdala bona ngibuyela balaqala ukhethiwe so yabo ngeza sikhathi ke ngoku yabo Championship 2000 score. so ndayithanda into edibene ne-acting Acting. so and ke ngoku ndiyaqaphela ngondifika emakhaza ndakhetha idrama kwesasikele ku-grade 8 yabo ndenza idrama Usachaya still what? but anjay consistent Oh. ya nje ngelo Once in a xesha while. ya so ke ngoku ndiyaqaphela uba i-anxieties zami yabo ndizikhuphela kakhulu ngoku ku-actor so ndafola in love with u-actor kwe-emotions uba yo imbiza olethu ndiphathe njani utime naye xa ndiye kuyo ndiphatha njani ndafeyila because of ezi zinto ndithetha ngayo so ngoku ndazikhupha ku-acting ezabe bendisenza izinto ezifana nee-monologues Monologue. yeah besiba nescript unikwe iscript sakho mhlawumbi senze i-play khona lo mjito ngibanga neJohn Kane mhlawumbi senze iways oJohn Kane ezawe so through la way ke ngoku yabo ndiye ndafunda ke ngoku ukuthini ukwenze art ndabona oh this is an artist like xa ubhala ndafunda ubhala ke ngoku ndenza i-monologues ngayenza ne-1 nje 1 minute Okay. yabo so i-monologue Ashayini. yeah Amashaya. Yeah, Manager kamnqonela. yeah i-monologue iwe ihamba kanje yabo i-monologue umuntu ongayaziyo i-monologue mhlawumbi jonga ndizifaka ezihlangwini zikaNkosi Yeah. uNkosi umasithi uhlukene nomfazi wakhe Yeah, yabo yeah. mhlawumbi umfazi wakhe ucishile yabo indlu ichile mhlawumbi masithi nje indlu nabantwana so ngoku kukho i-therapy or udoctor uhleli apha phambi kwakho so ndim ke ngoku mna ndinguwe mna ndisifaka ehlangwini zakho Yeah. indlela endifila ngayo Yeah. so ke ndifunde laa nto yoba indlela yokuexpressa it's not only through utywala okanye ukutshaya okanye you can just take i-situation okuyo udlale ngayo before uyidlale ngayo Okay, ka act ke okay so wena ungugqirha yabo uthi are you crazy ask me that question Are you crazy? crazy am I crazy do you know what crazy means how could you know what crazy means have you ever been crazy because I've never been crazy and I don't know what crazy means or you just say that I am crazy just because of what happened to me do you know what happened to me or you say this just because of what you saw on that paper Yes. I lost everything
anyone could ever want. A loving wife, a beautiful home, and 2 wonderful kids. And I know that they could brighten up the worst days, but came the fire. It all started so fast. It seems like a dream, and I wish it were a dream, so that I couldn't have this pain of letting them go away without realizing that they are gone forever because of me. So this is it. This is the end of my story. The story of how I settled down, how I lost my wife. Questions were answered in a discourse. The who, the what, but the what was never important as the why. Why was it important either? But this is all a game. But the best thing you can do, or the best thing I suggest you to do, is to press the reset button. Here comes happiness, content, measure. I am it enough for now. For life, it happens to everyone. So andifuni abantu abalapha yabo kuthiwa hayi nina nizoxoka ndifuna sithethe ke ngoku ngale jini yangoku. Yabo uba kuqulwe intoni uze bekanti uthini uzimanya nokholo. Yabo ubone intoni yonke lawo. So into enzekileyo ke ngoku yabo mina bengengomntu like slow to speak. Bengengomntu slow to anger. Everything that I did before ilandele umntaka Yesu Kristu. Bendi lost. Not uba ndizazi uba bendi lost, but I had to say that izinto endikhulu endizenza bezin overtake ubona uqonba control over. Let's say so bezin overtake. It's like mna ndithenge iFerrari namhlanje ndingene ku freeway but ndizibone overtake by Isuzu. Do you get me? So bengibona ngoni overtake ngabantu elifini yami, abantu endibabona babe week kunami kwasa high school wengasebehamba ngebhola ngoko wengathi khona lento efuneka ilungisiwe apha kum. So ke ngoku ndiye ndabona ke uba mani ingxaki khona. So into enzekayo ulife wam awukachange njementhethe, but ndifuna ngokuveza like ii-forces ezenze ilife yami ichange. So ndifundile ii-dubs zobafaka konyaka uba funde ngala nyaka ka-2017. A lot of things happened to me, and then phaa ngo-2017 ndaphela ndingafocus ncam escale. So why? Because bengena funding. Yabona i-funding imali yabo and bengekho mali. So ke ngoku mna ndavukelwa si-spirit sokwenza business. Because kaloku i-business ibiyenzwa ngumama, ibiyenzwa ngutata yamba. So ke ndiye ndenza i-business ngoku ndithunyelwe esikolweni ngabazali bam uba ndizothini ndizofunda. Wena ubona i-business? Ngenxa yoba andiboni business, isisu siyakhala like nandawo elala andinares kaloku. Andithi mos bendinephupha ngoku bendiba ndisesekasi uba yho kanti ndifike evasithi ndiba neres uzotya ipizza ndibe netsheri yabo, but zange zenzeke zawona. Ndalala e-student center yabo ndingena-funding sabe sikhala isisu. So ndathengisa amanqina nje yam. Ndathengisa amanqina ndabeka istand. Ungala nyaka ndikubona ngayo. So ndathengisa amanqina ngo-2018. So into enzeka ke ngoku ndiyathengisa yabo. Iminyaka iyahamba. Ndithi kanibala bekusuppose uba ndiyagraduata ngo-2019 because ndenza 3-year degree mos. Ngoku uzawubuzwa apha endlini uba uzethu ngoku ngo-2020. Qha ke ngoku bese ndisenza iway ndifake i-results, thathe zomntu opasayo ndizipaste phaa kugama lam ndibamba ndibe ndibambise olethi bambapha. So ke ngoku ngo-2020 ke kwafika i-coronavirus yabona. So i-coronavirus indibangele uba ndibuyele ekasi and bengafuni ubuyela ekasi because ekasi like yabo sure bengafuni ubuyela ekasi yabo because ekasi ekasi bona ndihamba ndi-acceptwe i-university yayi-DP ndandicelebrata ekasi ndandikhole phezu kwendlu
like ngikole best kwekho ngikathi speaker kwala ngoma leli eka sijava lethi shishilisa ngayo baya ngoba yakho ngoba Ukaza ngikatshela le baya so nenhloli kwezabuya elalele jig kubona abanye abantu bayaposta ku Facebook bagraduate alale picture yayo so umele kazi ngoba ndiboleka igown yomuntu yabo uthatha picture yayo uthatha picture yabo because kazi uyakezeleka yabo so ndabuya kuyenza yethe kazi hayi lena incanywayo kanifika kazi nafika abantu betatazela yabo ngathi bayikukufa ayikho icorona so akomntu waye omnye ngondithi kandisithi ke ngibukele ku YouTube ngibona like i-videos yabo so ndibona ba ka-actor manapha ndibukela abana actor shout out to Cosa Nostra hayi si-out Stellenbosch boni out ba kusezithetha isiXhosa ziya-actor la acting yase lena neza high school ndithi hamba leyo engayenza nami leyo yabo because there's no way ba hlala apha endlini bengibukelele ancane hlala endlini ndiyasla mna ngiyavuma if Cosa Nostra wayibona ngeCovid so ndabona iCosa Nostra qoma le way lena is possible ba thinathi sibe pha ku YouTube uno masibone sikone weza apha ku YouTube channel yes go lenza Don Kamalani that mina masikamala ndingunguwe so that it's him yabo that is his kids so you actor that is way asuniveza le vese ngathi prop ezizase Joburg veza noba veza video ta ziphi aseJoburg okay veza lena ya leyo yo 200 leyo yeah yo proper sidala leyo veza ingafana copyright haslisha ima anaslisha hapa ta screen lo ta ubona behind the scenes posa le wait way yakho we darkness mna ke ngoku ndienda develop iwe apha develop ukwazi udirect bencetswa amajita shout out to amajita asekasi yami chomi sikamjita because nami ngumntu nechomi ekasi so umjita wanceda ngoba like sincedana echomi zakhe sidibane senze ezweni so ke ngokuncediswana so uyenza kubu hustlisha lo and uyibona ba possible ndifuna umonetize kuthiwa ke monetize inenzekayo ke sawucha yabona mna ngoDecember ufonelwa ngomnye umjita wami ngondenze ezweni so umjita uthi yakusenja yami masambeni siyeni eJozi the opportunity comes once in a lifetime kanjalo baba siyeJozi kuthiwa siyeJozi qajonga andinamali yabo and andikamonetize ngibethe ezweni and andikwazi uexplain apha ekhaya uba yakuse kumele ndivaye ndiyeJozi ndiyothini eJozi khawuthi umjita jonga eJozi sofika sihlale sipushe ezweni yabo so ke ngondivume ngoJanuary oledwami wandifakele imali mali like iflight yayi-650 yo first flight yami in my life so andizazi ndiyaphi but kuthiwa siyeJozi and njengoba kuthiwa siyeJozi apha engqondweni yami ndibona impumelelo ndine-faith yoba John ndizophumelela so iqale phaa ifaith yami but not kuThixo bingekho based on uThixo faith yami it was based on izinto zokuba ndizophumelela eJozi yabo so ndiyahamba ke ngoku eJozi ndiyophumelela because mna xa ndibhiliva into iyenzeka siyenzeka okay can fast forward fast forward ndiyafika eJozi airport OR Tambo yabo OR Tambo ndiyafika ndiqale ndifike kunomjita wami lo utheni oninvitile bani ndiye eJozi fike OR Tambo unyanisile bafika bebayi3 pha onyaka mention ndithi kanifika pha OR Tambo omnye awuzamchaza ndithi kanifika pha OR Tambo yabo tayam cela ungandibhidesa abo ndithe uzamchaza nje pastor school ndithi kanifika pha OR Tambo yabo ibe seyiphelile imali yami nje anamali evethu by the grace of God Lord kungena 2500 ingena ku YouTube ndangena ku Lantic ku Lewe ku na idatha jonga tanga ekhaya ngixokile ngathi ndiyaveza kodwa oleta akazovuma ngiyangena eJozi ngeJozi ayazi amawuleta njani so ndiye ndafika pha eWatertambo yabo nda order yabo same time ndiyaqala ngihlala ehotel
nethe hotel mane restaurant afika na otukutya yabo yabona afika na otukutya ndatya kamandi ngilinde amajita aza ngenye flight uthi umjita uhamba nomjita wakhe wendiqonga hayi siba 3 mo okay so abajita afika nsitya mina pha abe sothuka ba unemali you and proper but andiwaxelela andithetha andiwaxelela ba like nemali but abona ngescience yabo bahayi lena yabo iprop no 2.5 ya chaza besothuka uba ekuse wena kutheni uve uqala ufike wathi fasifikanga bengomba yenini ngathi nayi ifaith ubone lona ba hey anina faith nina niyambona nifikile mina benzazi ba apha ngizofika ne 2.5 kawuyazi but ndiza apha kona yazi ba ndize empumelelweni ideparture yami biseKapa diphi ngo ndiseJozi yambamba okay kufika kwenzeke ntoni eJozi fast and quick eJozi siyafika amajita yafika so umjita introduce komnye umjita wakhe uphanda introduce komjita okuthiwa uBig Cross but kuligama lakhe simusithu ngelaxesha so and introduce kumjita kuthiwa hayibo so pusha sonke sikwi group so si team no SOS laxesha man so sikwi group A1 yabota yam so sizayopusha so sivaye sifike kwikasi yapha kulomjita like kwifamily yakhe lo uphanda xa sifika pha kula kasi boy kasi kahle ngongo yabo ubone nje ikasi nje na yesazamayo yabo so kula kasi umjita unechomi yakhe enezwe icamera is grand ihlala phi emaboneni so ke ngothina ke ngoku njembe sipakla kasi kuzofuneka sibane bana ifone xa ingoba abane phone olethe ba usesigela ubetha ne content because olethe uyayazi ba ubethe izibese zigithe and wenza ne filming so siyazibana yabo so shout out for the sub Loyiso Ndika uthanda wena iyazifile izitori zakho dango so kasifika ke ngokupha emaboneni boy kuse emaboneni isithi kubhizi ndabe nqoma kubona nansi leyo bendiza lapha eJozi bona iteksi bona impumelelo bona ekuse building yabona bazi different neza seKapa yabo bona bahamba yiyo mosile kandonga ziyaduma ndonga ndononi sonke lawe so ke ngoku umjita wena ukhalele eJozi zanifundela ubandi yapha yeah sure okay ubandi yapha thank you sir uthanda iqabula le ande qanqa izanipithisa le izanipithisa that's why singajayisani but ngiyamanage so yeah manage relax okay bye relax hleli ncincima le ntwana so ke ngokupha eJozi like manage amajita yabona imali yabona mali yami kayiCube oqala angayishare nabantu nisuka kubo but le mali iyaphela ngoku through transportation neway because from airport isuka ngeUber yabo angasendeli young blood so imali yami yaphela ngohamba majita kaloku ekuse uzethu ngoimali iphi ngoimali yabo imali ayikho yopush but still ayisinqandi lo so sifike thina siceba ngoba sina imali transport masibe sisquatting kule building yalomjita lona sizofota kuye manage yeah sure sisquatting kule building so ke ngoku yabo usquat masiweni iqelele then squat evasithi so yabo yonke iwe yenzeka for a reason nami ndikena squat evasithi uyapha so ke ngoku yabo sibe sesiqala icontent yonke yabo mina ndibe igadi banquma ngizokwenza icontent share content shoot content sinikwe room mamela lo yephi imali enkulu akwayifumana kubo YouTube hayi ngoku YouTube datshayisa i8.5 yabo ngoMarch yabo ngo2021 so kla 8.5 daphinda ndashaya ikhona izwizo ba kuthesha iad ndashaya iad ye 4.5 yadibana la mali ngoba sayozizamela indawo yethu yohlala sathenga nempahla zotshintsha azayi provider kula manje qala mzabe yabo sathenga nempahla zotshintsha so ke ngoku sapusha ke ngoku bajonga masipushe wena ngosi yabo because yabo ngoku mina at least iweza ngazivela ngendlela sipushe wena so umjita khona umjita lo uphanda waxabana nathi umjita like wavaya umjita ubona ngibona iarguments wavaya so yaphuka iteam ke ngoku yabo yini benze eJozi because saphela sihlukana ngoJozi ngohlukana eJozi ngoke ngoku mina dispane nshaka nomjita one lo umjita like it's not like ichom si team of it but in public sibonakala ngasi zichom so ngoke ngoku umjita yena Big Cross yabe nimghostwriter la fethu yabo bhalela lawe ikona new trend yakuninyile yambhalela lawe umjita but umjita ku first what you call first show
kuyinansi le performance ka DJ coach wayesenza anniversary yewe yakhe propaganda ePretoria. Yeah, propaganda. Dangiqala ungena kwindlu celebrate. Ndabe ngiqomba ubona uphumelela because like ndikwindlu celebrate khona ezinye light ezingamawele zakholela amacala ndizibona eTV ndizibona live mo. You have a forex coach. Yeah, forex short. coach, yeah. Did live Bazibizela amagama abantu. So nangiqala ke ngoku like ufikelela kwezindawo yabo through umjithe nanisifana naye. Yeah, sure. Because umjithe wayitrenda yonke lo way. So inenzekileyo ke ngoku along the way. Mina into endifundileyo ndifunde ukuba like la way ndandikuyo ngelaxesha yayingelo lonwabo kumleya qha yayikho kothuka kuba hayi man izinto xa uzama upusha siyakwazi bazenzeke sibe yilento kuyicingela but ke ngoku there's another thing that was very important and ayifundayo engangayazi sustainability stability. So nansi light ke uyisiza ebomini bami. Yabo. Okay, yeah. Masingene ke light. Ngoba ngibona light mnisiza. Kuza light go 20 last year and as last year. Like ndiyenda ndazibona ngani ndiya deep kuyicala lotshwala yabo. Bensela kakhulu. So ndinabona ama next ndiye ndibe nomsindo ndilwe. So ndiye no more good. Bensela kanselile. So ndina yeko sela. Ndathi ndise library ngenyimini ndasharelwa iscripture yabo ndisharelwe iscripture ndana intombazana yabo so uyamanga umntu kanje bese andimazi uyagqitha sihlame bo uyagqitha ngoku unika like i-folded note yabo bayekuse ina let's go yabo cela isigoko sure let's go inisho ngiphelile yabo uyanika baba mna uyanika i-folded scripture so inenzekileyo ngoku ngithe kanifika mina erumini yami apho nandihlala khona for the first time in 2024 ndafumana neres yabo ndaba nendawo yohlala igumbi lami lokwazi uba ndikhe ngicinge crack yabo so ndathi ke kanifika erumini jonga pha aman siscripture is First Peter chapter 5 verse 7 cast all your anxieties on him for he cares for you. Man, mna yo number le script but it's 10 scripture sizakumo because ngoku yabensana la ngqondo le yothi xa ndibona izinto noma ndibona istar ngqombiwe istar yo akwethu Thixo ndike ngicinga le creator we create njani lenziwe flyer create njani indenze bani bench mna yabo so bensazibuza ngecreator ngezasikhathi so safika za scripture kum dasifunda ndaqomba ama nesi scripture sithetha ukuthini siyathetha kodwa hamba ke ngoku ndayo search yabo online ba like what this means dasibona was scripture so kwiBhayibheli yabo motivated by Peter so from Peter like dafunda ke ngoku so ndabona oh this is like the gospel now the good news so feel like lightness difuniyo lightness yabo but angayazi ba lightness mina yabo yanibona baptize kudala kodwa kungo 2024 kodwa umona ngoku ndifunda iscripture so ngondifunda iscripture so iscripture ngondizosifunda ngohlobo loba dithi kanti sifunda divakalelwe ba le anxiety xa nditshayela inkawuza i-anxiety zam ziyadisappearish xa nditshayela eganja ngiyaqhunywa ngicinga kamandi yambamba la so iyayithona iyayihlisa like iyayithoba i-stress yambamba iwefana nenkawuza because ne-nicotine zayo so ngoku ndasibona iscript basithi cast all your anxieties on him for he cares for you ndasibuza how does he care for me okay kuthiwa uYesu died on a cross yabo like died on a cross but in a different country not Abaklayami country yabo not Iklayami country yabo he died kwenye country Israel tena unqila kodwa yabo andithe sikota pastor score siyanqilisa kulelo kuthethe nangaso dangwetha so now yabo so now indenzekayo yabo
Uchaya Israel yazo yeah uyachaya ngapha yamjit but izinto oyezithetha like zizo ngokwengizina nazo more than ufuna ukwazi ba like uchayelana uchayiselwa noni or whatever so ndiye njonga ba aman uYesu wayelilungisa ayingumuntu like osoloko efuna abantu bayazi ba this is the way to live so what watch ba I'm the way I'm the life I'm the truth yabo so iwezinje but wachayiswa yabo so ke ngokuchayiswa kwakhe yayi fulfillment le yes scriptures so before kubekho yena apha emhlabeni and yena kwayena kwiBhayibhile ube khona before the creation do you get me according to iBhayibhile not from nafunde eBhayibheleni so ke ndiye nafunda iBhayibhile with understanding not with like la ngqondo loba you are suka le way it's written by white people ndondo ndifunde ngalanto yoba what if I can start a relationship nalo nje yes uqale phaka ku relationship ngingayicaweni andinacawe nabo bungathi uvulele yakho sunqama lo tha anayicawe but ndiziqalele non a relationship naye so ku relationship yami yabo niphethe incwadi yami ndathenga lencwadi ebookshop mosana umntana ubhala mina so ngena ku light ke ngoku yabo so thenga lencwadi ebookshop yabo thenga lencwadi le ncwadi yona bendifunda kwiveki le ncwadi pastor I think ungahlala lapha esitulweni yabo uzosonela yabo so susungosi kwisitulo sakhe you don't have to bite to that so uzoba nesakho isitulo relaxa yesika Kesar ku Kesar okay yeah sure yesika Kesar so yabona le way le yaniceda ngoba ndaqala nafunda kuyo apha like kukwi scriptures apha is scriptures like let's say for Genesis yeah kafunde 1 yabo apha ndifunde Psalms 91 God's protection yes Psalms 91 chapter 7 yeah get to chapter 7 uthi 8,000 may fall at your side and 10,000 at your right hand but it shall not come near you only with your eyes shall you look and see the reward of the wicked because you have made the Lord who is my refuge even the Most High your dwelling place why you kwanza u12 the reason why go kunxibe kanje ingaka lokho kukhona nenye i-character zami maintain because because Jonga at the end of the day kaloku dim on a relationship no Christ yabo it's not about yeah so it's not about like the crowd I don't focus but i-Christian mele behave kanje i-Christian mna endiyo yile ndibehave ngayo according to indlela endihamba ngayo you get me because why not disciples yes Judas was betrayed because of it so Peter yena wayempika ngendlela yakhe but still uyamthanda uThixo Peter embam so now ke ngoku ndabhala apha ndiqale ubhala apha ku 2025 because of why go 2024 ndiye ndaqonda let me write goals because ndathatha le energy drink out of not noticing bandenzana ndenza ivideo pha ecampusini so ndifuna ukwenza content ndifuna ubuyela content like ngiyikhumbula content but ndiyafunda ngonse esikolweni so ngqongama ndikhumbula content so ndiqomba hama kula weekend ngikhalela like uyonxiba but ngikhalela bengisela ngokuya ngikhalela uyonxiba but ndifuna ukuthini ukwenza icontent ke ndibuyele content xa ndiyazi ukwenza content ngantoni ndabona iWC ku page apho khona abantu bathethiwe ngomama kule page mina ngathini approach yami ngathini kule page funny enough ndaqala kule page nami awe bhuti which is waqala upusha apha kule page yonke into yami even uFacebook wami kanye icontent yami accounts zami ziweak but la page ndalintswe dominant awusenzani ba posta no dantu just still wendenza that's good but yabona mos page limited to icampus so kufuneka uthethe into zasecampus yalenza la page there that is good so now ndise nansi again ndisesikela ne so ngifuna ukwenza content xa ke ngoku I don't have anything in mind but ke ngoku ndiphethe iscore ndisela iscore ngala mina so ndithi video
kungene NSFAS ngalamini so yaba xa ngene imali yabona nala mfutho oba yo hajo ngakho ngizayicela umndeni yabo ya ndindima ndingino ndiphelele yabo so ngibethe ivideo ke ngoku ndithi ndilapha ecampusini ndisela iscore ndithi xa ungenelwe ngeNSFAS sela iscore uyeka ukhalaza sela iscore then ke ngoku ndibona icomment ipostela we epage ndibona ama lewe manje ipost epage after ndipost epage ndibona icomment sithi andisifumani nisathu soba ngisela iscore omnye athi ta score yabo then ke ngoku ngihamba hamba ngizoposta ndoni ke ngomsi ndipost iwe ndithi xa ulapha ecampusini kuya consult ufuna ukuyocela uncedo phinde ndithethe ngenye iwe ngibona hamba nabantu bangathi bathanda le high video kanti thetha ngescore qamba hamba manditshintshe igama lami vele ndithi ndimta score and then yonke into endithetha irisonate ngescore yazibona ke ngoku mina sendiphakathi ndingubani ndinguscore bona kodwa veze nazi nescore mara it's not like ngisela lewe yoko andisela lewe yoko manager ayibaki yabo so ke ngoku ndiyena develop igama lika score so ndifuna ukubonisela igama ke lincede njani ba ndizokwazana noYesu yo uyaconnecta le kalolu igama so naku ke ngokwenzeka ngo December 2024 I'm sitting down ndikwi vacation I'm writing my goals. Remember, if you have a goal you have to score it. If you write a goal down today then you don't score it, that goal is not a goal. Yes. My first goal, the exposure, it was building a relationship, deepen my relationship with God. I didn't write there Jesus. I said with God. With God. So I knew very well that if Naben Fumanesa scripture around September or October last year, a city cast all your anxieties on him, for he cares for you. That started as a script. That in Gaza, my kipum. You. Kudala ndizixabanza yeke ngazo so ngoku ingaza xa ndifuna usondela kumntana man casting anxiety zam ingaza ndiyibeke phansi so ngalamini ndathatha ingaza ndayingcwabe emngconyeni like ndathi RIP wena ngaza in my life ayeka kanjani ingaza but zange ndiyeke immediate lapha ndayithenga so manje because of indoni addiction but uyingcwabile sendiyingcwabile ndathi xa ndiyithenga ndathi le ngaza ndichayayo ndichaya in the name of Jesus Christ. Ngoku nanyeka ngoku ndinca after ngingcwabi ndaye kuchaya 3 or 4 a day danse ngichaya 1 ndichaya nje dade ndaphela akekho kodwa eqala so ndaphela ndiyeka inkazo yabo mntu kwethu ndayiyeka kanjalo uthe betha uJanuary 2025 ndabe sengingayichaya inkazo and ndabe senibala man inkazo ngoku ndabe ndivuka ndibilile qho xa ebusuku ndabe ndibila xa biyaphuma inkazo because it cause belichaya kakhulu beliqedwe iyaphuma nanibila kakhulu bemanzi like iskipper sibemanzi but ikanza lo wendisayichaya you get me so now ndabona ba haman le relationship ingathi yasebenza le relationship ndiyibuildayo noThixo yabo because ngoku ndi close kwilizwi and le ncwadi yagcwala ubani ubhala yabhala le ncwadi yagcwala ndamuvela kule ncwadi ngenye incwadi around April yabo Mbona ndisayitshaya iganja ndisasela ngaye kusela but so ndabhala ke yabo bayaqaphela ndibhala this is day diary le so ndiyabhala ba uday ba yabo ndithi full of energy and good spirit into njani noma nje ndenzela ba ndiziheke ingqondo into ba imindset yami ngoku ingaphindi ibuyele phi kwinkazi ndibe nento enzochitha isiyaleni ngayo xa bezitshaya ichomi zami ndibe ndithini pa ndibe ndihleli ngapha mina kwelami icala ndibhala ndifunda I want to stop all bad habits that are preventing me from achieving my full potential. Ndibhalile ndiyazixelela ndibhale ngantoni kusela wena yabo so now that ndifuna uscore goals zami so now that ndifuna uscore goal I can see the light. I see that this is what is causing me not to achieve your full potential. Ngeke ngoku inenzeka the more incwadi igcwala ndibane ndithini buyele emva ndiyofunda ba intoni le ndingisokolisa ubhala no day 99 ukuday bani ngoku like ngoku namhlanje hayi masingathi sicaba ngiday bani
Bacons so ilandela Oh. atanzoyiki So Jimmy Fake. akondeki Bacon. anzoyiki but it's called bacons So uthanaze noyithu. Sike sathanda before siza. Yabo. Wena ima. Wena izinto ni goals zakho ufuna uzachieve ngoku. one i-goals zakho Yeah. Igoal yami efuna achieve ngone. Iwani into ba nanota score. yeah Masibe esesigqibile man ukwenza igama lakhe utascore ngoku. Let's have cameras yabo. Let's have mic. Let's have like into pro. Hayi, nje For into connect for icaba. For ikona into ecawe into esemva kuwe. aloke utsho mosikoza kasiniswana Ngisemba Kuyona mna ndi manager yakhe as an artist and then as a pastor angenda. because ndithe mna kalo i-goal yakhe mna ndibekuthixo qatha yabona nantsi ingxaki Usemba. kambeka uthixo nje Imakathe. hayi ngeke So icaba itheni? ekuthixo Okay, icawe ebalulekile nje umuntu okholwayo no. Yeah. But utascore in terms of into zakhe ze religion sensitive kakhulu andibenanga nazo but mina ndi manager yakhe. Yes, in terms of content bandimveze okay utascore yabo and then ngoku pastor score yeah it's personal. Okay. so now I'm writing so incwadi zami ziyagcwala but andiyami ngipapasha loo ba yo incwadi yami Yephi le ngakho? le incwadi lena it was a gift incwadi le it's a gift to a lecture. I was sharing my faith to a lecture umnyumama or a lecture by scare. So one mom I'm gonna like bring you a book. So one particular Mama ibambi ngestim. you know lena it's unlocking the Bible like say unlock khona umthetho wabhala ngayo like explain uba i-scriptures thetha ukuthini why isukele pha So but while sithi icaba mayibekwe bheka kodwa yabona ba hayi akakho wrong lukholo lwakhe umuntu nokholo lwakhe right No, lithi kuwe ndizama uthi andithi bayicawe ndibeke emva. Uthixo sohlolo like libeka phi like phambili. Even before ndileke ndiye somewhere esipano eclassini okanye ndiye phi yabo. Ndiqale ndithandaze yabo ndithatha ishower ndiyathandaza yabo. Xa ndithi ba kwinto ka pastor score/score angendawo kunto yakhe ilewezo yokholo lwakhe angendawo was manager yami mamela manager yakho andisikupi mamela tascore manager yakho in terms of into yakho yoba i-content creator into yakho ba ube necala la chero imitisile Joburg khazibone kwathina yazana ayakaloku umntana lokho waqhubeka kwazala but ndaba naye relationship nomntana wami ndiyathetha nomntana video call nobona 4 okay. but I send away xa nayo ndiyachaza uyi grand iDNA yenzile iDNA zayendiyenza because no call bangowami awuyafana fana akho niphika ndayaba ndayenza so andifuna uba like ingxaki mna ndizoyika ndiyadirect kuyingxaki responsibility responsibility wese uyayazi ba uyenzile because utemtem uqala kulaa nto yophika izinto zaziba uzenzile then uqala ungabikho right uzibone kwa i-character yakho uba awukwazi manu uba sendleni yalapha emhlabeni xa uyi-receiver i-responsibility thatha i-responsibility namsezabhukuka pastor uzaguma so wena uthini yomazini nihleli noyi-2 weekend ufunda iBhayibhile wena umuntu ozirhabulelayo uyokurhabula phambi kwakhe nangoku sisandongena kulo life benike ndarhabula phambi kwakhe but ayongxaki like ayongxaki it's not like uyoyikeka umuntu orhabulayo like bendirhabula like bendisela benzenziwe but ngoku andizenzi bakhulu yami le like wena ima njenge umfundisi ne ufuna ufundisa yeah do you think uyohluleka kufundisa ekhaya okanye ise i-process mna ndithi i-process ne qha into endiqapheleyo abantu abaninzi bakholwa ngobona and bagula ngobona iyeza bayothi basobona ukuba uThixo lo ndimbizayo kwizinto endizenzayo uyandisebenzela bazothi basondele so enye into endithandazelayo into yoba uThixo abanike abantu le nto bayifunayo ubhekise kuzo lamazwi mame so ngoku zicele mntakwethu kuthiwa if we confess our sins if we confess our sins he is faithful and just and will forgive us our sins. Xa confess sin yakho su tatazela imangana pastor because kubekela since ungene kule journey usathwaxa okanye awujoli ithini yakho so into yenzeka kule journey kuyo ne dine relationship nabantu
noYesu. uYesu ngunyana kabani katata lo believer kuye. Yeah, God. So God is the Father. Yesu, Jesus, It's the children. is the Son. Is the Son coming in a human form, dying for our sins, then going up again. We receive Christ. James Pila was Pila no Christ kuthi. Sure. Lana nithi mina xa ndihamba. Kaloku ndilombuzo uyengile uthwaxa na. Ndizakuxakisela ke. Yabo nje bendihamba no Christ. Funeke mina ndihlale ndine spirit sakhe. So spirit sakhe. Lois Ndika has given 1 sub to viewers. Tango. Spirit sakhe ndiyasigxotha ngezinto ezifana notywala obuninzi emzimbeni nokuthwaxa okuninzi. Yabo so into endiyenza ndinayo umuntu endithandana naye. But umuntu endithandana naye apha ezincwadini zam ndiqale before into ndiyenze. Uba iflash ndiyayibona uba ilast iyanyuka kum. Mhlambi qho yabo ndifuna ukwenza. Ndiyamcela umntana andikwazi uzibamba. Ndicela uthetha nomntu wam sichaze ukuba mhlambi ngeyiphi date siyayilungiselela. Sicela kumntana ndicela kumntana. Awuvuka uthwaxa. Andivele ndivuke ndithwaxa because I'm a man of God. Because kaloku inenzeka asikatshati umtshato lo abazali bam-approvileyo. Esiwenzileyo umtshato ngulo waziwa nguYesu ndim naye. So now ke ngofuneka sithini sibe careful kwizinto. So nicela how long uthwaxa? Kuyaqhomekeka iba inyanga iba 3 weeks 3 months yabo kuyashiyana. So namhlanje uthwaxa. Namhlanje ngithwaxa and dine-date ebekiwe special. Yabo but la date ingagqitha ndingathwaxanga. Because at the end of the day koshiyana uba ndiyayifuna na. Ayonto endiyileqayo kaloku ndayeka umasturbate. Overcome masturbate last that overcome through the name of Jesus Christ because I pray for something to get away from me because ilast into lawo lomzimba. Masifast forward ke ngoku icawe ivule njani? Icawe ke ngoku ivule njani? Intoni igama layo icawe yakho? Okay, so ndithe ngisobona ke ngokuba okay ukholo lwam yabo apha kumwe phakathi ku John chapter like 30 verse 3 says he must increase and then I must decrease. Yeah. So ndiyabona mana ukholo lwam ngoku like like and not like liya increase but lu right for le ndawo ndikuyo ngoku. But ngoku ndine testimony khona izinto endizibonileyo through dreams. Through indlela mna entshintshe ngayo from izinto endandizenza ndandinebusela gqithi. So ezazinto ziyacimeka ngoku ndijonge uThixo yabo ndithandazayo. So ke ndaqoma man out there are people that are still struggling with these issues. So ke ngoku mna ndigcine kum lento hayi bangathi naqoma ndiphume ndiye public. Yabona mos ndandiqhelile uthengisa outside. So ngondikhumbuza nalani ba man if ndake ndathengisa let me go now and sell the word of God without getting profit because if profit ndifumana through blessings kuye uThixo. That's my profit. You see now I'm talking business but this business has to deal with uChrist nam yabo sikule business so too I have faith yena utheni unjongile because that creator kwa uThixo to get me so ngusijongile akekho umuntu ongena Thixo kuye. So if ubhuti wakho ngathi hambani ni mall nihambisa i-pamphlets nithethe ngelizwi ni-recruit abantu icone yakho ngayo? Okay. But ndiye ndaqala apha like uma estratweni ndiye nami estratweni ebekhona zangakhazi. Yeah? Ndaqala ngixelela before ndiye zanga-support manager wathi manager yena it's better for uba uqale uyoxelela abazali mna ndiye ndabona uba uthi lizulivile apha ethi urongo mos wena. akakho rongo. Okay. It's because akakabikho rate mhlawumbi akakabizo kaloku yi-calling lena. Umuntu awukwazi ukuthi engekakufowuneli umncamele funeka umuntu aqala akufowunele. So uYesu uyakufowunela uyakufowunela yabo. So they will call you yabo. So yanibamba so they will call you yabona ixesha kaselifikile. So God will call you. Sonke sine callings zethu. Sonke sine talent. If oyizile ngo tell estratweni isupport yakhe would have meant so much like nini ngo sithi uqalela uthengisa ilizwe estratweni if oyizile it was 2013 before 2013
Like before 2030. Did if uyizile la moral support wozoyivuyela? Moral support. Yeah, kiba uyakuncedisa estradweni. Dangazoyivuyela as much as ba danzobona ba I man, it's not only me that is believing. I love to see that if I believe in something, kunzima believer, because when you believe in something that you do not see. Yeah. You have assurance of something that you do not know. You have hope in something. It's called in scripture and standard. Romans chapter 12, verse 12. See, be joyful in hope, patient in affliction, and faithful in prayer. Oh. Because it promises uthixo nazo 14 zingapha kwe-understanding khona nesinye scripture endisithandayo ku-Proverbs chapter 3 verse 5 to 6 sithi trust in the Lord with all your heart, don't lean on your own understanding. In all your ways submit to him and he will make your paths straight. So mna ke ngoku njengoba ndiphila ngoku andisaphili ngola hlobo lakuqala yonke into endiyenzayo programmed by ilizwi kaThixo noba lalibhalwa nguJohn noba lalibhalwa ngoba but kumnandi kule ndlela xa ngicomparison nalaa ndlela ndandikade ndiphila ngayo andithi wonke umuntu makayenze ngolu hlobo but naye uzobizwa so intoni igama lecawe yakho so into enzekayo xa ndime estratweni ndiyabhala phaa uba let's talk about Jesus. awukabi nagama So andikabi nagama so ndibhala istance phantsi etheni uba let's talk about Jesus kuba ndibeke iincwadi zam umntu oze kum yidisciple yam yabo uba kuse bhala igama lakho so unabantu abangazi andibabali abantu qha ndivula incwadi ndifunda amagama wabo xa ndizithandazela nami ndibathandazela babane bebuya abanye sincokole sibane sincokola ngoYesu yabo sincokola ngoYesu but abazi aba bangakholelwayo abezi bona zange nambone siza pha manager ndonga ntwana content creation because kaloneza ne-content creation comes but i-content creation andiyenzi beside without okay makesithele nge-content creation for a second dubs bayakhala abantwana obvious dasikho xa udlula abantwana bayancomba hayi bosiko ntonto so ila last ikhona xa ubona ibhams ezinkulu into enzekayo into edibene last they overcome because xa ndihamba mhlawumbe let's say ndibona phambi kwam umntana ndiye ndizijonge ogqiba ndiphinde ndingajongi ndiziceba ndadlula kule life yobaseleka ngojonga ngapha ndijonge ngapha kwesigate but imehlo lona andifuni ucoka alikwazi imehlo ndithi xa ndihamba ndingaboni ndiyabona lo mntana yonensuku but ndijonga ngapha mna andizingeni because bendisandofunda iscripture ngoku uPsalms 91 nangu Psalms 91 nguye lo uphendula into ibuzayo so enye into izinto ezininzi ndiziphendula kwangescripture so Psalms 91 verse 7 verse 7 1,000 may fall at your side and 10,000 at your right hand but it shall not come near you. Only with your eyes shall you look and see the reward of the wicked. Sinabantu abantwana abancinci apha ungathini even including me nalomfana ongafuna ukuguquka ungathini ukuthi ba singaqala phi where to start to build that relationship with Thixo and also singaguquka kanjani. So now I would say the best advice is to know first where you are coming from. That's what's up. And then know where you are going. How? Set a goal. And then say, I'm gonna score that goal. No matter it's raining, it's sunny. No matter it's sunny, no matter it's raining, tell yourself that I'm gonna score that goal. Do not let fear interfere in your business. So set a goal to score. Don't set a goal just by bukele picture. Zicela ubani ifundi goal yakho. Uthi xa uhlambele uzilungisele uyoskora ntoni that goal. Another thing, if you want to come close to God, stop coming close to God by saying zolinda kube icawe. Monday, thenga incwadi, write day 1. Write day 1. Say, I woke up today. Thank you, God. Thank you, God, that I woke up. This thing didn't happen to someone else. Some person is at hospital today, not breathing. Thank you for this
freshness of breath that I'm getting today, and help me to achieve my goals. You see, as a goal to settle, yabo, as we settle goals. So for you, your shop. So now what you do? This was a score. So what you do now? You set a goal, but as goals as akho. So now, kwizinto zonke ozenzayo involve uThixo. Ungathi nanzoskorela le goal because ayazi uzothi ka usiya pha kuphumi out emajonini. Yabo inxilile mhlambi. Akwenza ukusela ukuze iqhubha ipolo. Ayibalekisile. Yabo iveke chase wena uhamba endleleni yakho. You get me? So thandaza that in all your ways uThixo akwenzele ipath yakho ibe straight so that instead of buhambe kwelacala imoto ibizothi qingana uyibone ke ngoku imoto wena iyochayisa umthi ungekho kwelacala noba ibipattern yakho leya usinde, and that is called a testimony. It is called a testimony. She told me she didn't force away, standing gossip, we stepping on next.